안녕하세요. 지금 제가 어디에 있냐면 오늘 아침부터 일찍 서둘러서 토론토 다운타운에 있는 저희 콘도에 왔는데요. 그 이유는 세입자가 오늘 나가는 날이고 또 새로운 세입자를 또 만나야 되는 날이라서 이렇게 지금 기다리고 있는 중이랍니다. 기다리는 중에 잠깐 다운타운, 저희 집에서 바라본 다운타운 구경시켜 드릴게요. 저 멀리 CN타워 보이시죠? CN타워, 그리고 그 옆에 오라콘도. 지금 현재 토론토에서 가장 높은 74층의 콘도입니다. 오라콘도가 얼마나 높냐면 이렇게 높고요. 그리고 저 앞에 RU라고 쓰였죠? 저기가 라이얼스 대학이고요. 지금 크레인이 있는 곳이 다 콘도가 지어지고 있는 곳이랍니다. 저 멀리 보이는 게 온타리오 호수. 네, 날씨가 좋을 때는 온타리오 호수도 이렇게 보이고, 저희 콘도가 지금 20층에 있는데요. 전망이 아주 훌륭합니다. 작은 아이가 다니고 있는 토론토 대학은 여기서 걸어서 10분도 안 걸리는 곳에 있기 때문에 위치가 아주 좋아요. 제가 이 콘도 살 때는 와서 보지도 않고 그냥 위치 보고 바로 계약을 해버렸습니다. 재테크 목적으로는 아주 더블을 쳤으니까 성공한 셈이죠. 요즘 다운타운 콘도 상황을 잠깐 말씀드리자면 사실은 조금 안 좋은 상황입니다. 재택근무가 들어갔고 또 학생들도 온라인으로 수업을 하기 때문에 다들 집으로 들어갔고, 그렇기 때문에 콘도가 좀 비어있는 곳이 있다고 들었어요. 저희도 마찬가지로 렌트 가격을 조금 내려서 내놨는데요. 전에 같으면 광고를 띄우자마자 많은 사람들이 이렇게 몰려들었는데, 이번에는 전혀 입질이 없다가 학생 2명이서 함께 사용한다고 연락이 왔어요. 딱 3개월만 남은 학기가 3개월인가 봐요. 그래서 오늘 그 학생들을 만나기로 했습니다. 저희도 2년 전부터 작은 아이가 저희 집에서 학교를 다녔기 때문에 이 콘도를 새로 왔었어요. 저기 앞에 라이얼스 대학에 다니는 인도 여자애가 2년 동안 살다가 오늘 나갔고요. 그럼 제가 저희 콘도 내부 한번 보여드릴게요. 콘도가 스튜디오이고요. 방이 없습니다. 작은 아이가 혼자 사는 곳이라서 원룸을 했었고요. 구조를 보자면 여기가 현관문, 현관에서 들어서면 오른쪽으로 옷장이고 맞은편으로 욕실이 있습니다. 욕실 한번 보실까요? 욕실 맞은편에 세탁실이 있습니다. 이렇게 세탁실, 세탁기, 건조대, 세탁실이고 옆에 주방이 있습니다. 전체적으로 보여드리자면 이렇게 주방 맞은편 공간이고요. 그리고 이제 침대 놓고 소파 놓고 할 공간 이렇게 있습니다. 혼자 살기에 아주 충분한 공간이죠. 그리고 2층에 피트니스 센터가 있고 또 스파 시설이 있으니까 살기에는 아주 편리합니다. 저는 이 콘도를 위치 하나 보고 직접 보지도 않고 바로 계약을 했다고 아까 말씀드렸잖아요. 정말 위치가 너무 좋아요. So so November 1st you're moving out? Yes. Okay. Oh, yeah, September September, October, to November. October to November, So and then December. November to Sorry, December. this is- Okay. So hydro fee is separate. Wi-Fi is included. Oh, okay. Yeah, so I'll just tell you how much it is, Sure. or you can just
go into the mailbox and then check. Oh, okay. Yeah, you can just email transfer if that's okay with you. Yeah, that'd work well with me. Okay. Email transfer. Yeah. Okay. Yeah. So that's that. What's the apartment number, sorry? 2008. You can go outside if you want. Okay. Yeah. Just pull it. No, just get out there. Yeah. You can see the show? When are you gonna move in here? We're planning to move in this weekend. This weekend? Saturday? Saturday, probably. It's just like a tiny art. Yeah, either Friday or Saturday. It just kind of depends on when her dad gets off work. Oh, yeah, sounds good. It's still big. It looks really tiny when it's in there. Were you prepared? So this is your first time in Toronto? Right. It's her first time living here. Oh. Yeah. She's been going to school here for a while. Yeah. But while we were living, we had a place that was a lot closer to transportation for her. Yeah, I just didn't know if you wanted us to put it somewhere out of the way, or if it's just okay wherever we put the luggage on now. Yeah. Oh, I should show you where the mailbox is. Oh, yes, yes. that'd be awesome. Thank you. So all the things from Enercare is the Hydro. Oh, I see. Okay. So that's like my name on it, but you can just open it and see how much it is. Oh, okay. So you know how much to Yeah. send you and everything. Yeah, I can just tell you how much it is if you want to check. Oh. Alright, and maybe let's throw this away. Mhm. Yeah. What day? 플레이 타고 올라가. 뭐? 뭐야 벌써 문제 왔어? 뭐? 노아 네트워크도 그 아, 폐업했네? 뭐야 내가 이사 장사가 안 되나 보다. 있는 거 아니? 장신구 가게도 이제 거의 아니지, 더 가면서 계속 찍을 건데? 바로 통과할 거죠? Sorry? Yeah, you're good to hear our kind of. Thank you.